Бүгүн Жукускайга муниципалдык терилдилер БСИС-тере ытылына тереңе төсүстүдөн алтта баалык кытына муниципалдык былас оролун онна саңат алылыбыт себет туунан Сейли Александра Хулупкова кепсин. Бу сиест үсылга бирде ытыллар. Кетинча 10 үсыллаха саңат алылыбыт барбылыгыня торумнабыт үлэта камнаха баалыктар билетилерінен ағу онтан тақсы бірғына лоққа кейірбет. Маннадағадан әттаққа үсыллаға да былан қасаме сылғы учоттанын үрсыллаға хүліне камнаха әрейер. Сүтті әлбақты бұй ест бейкердер кепсетті күргілі столы түміктерінен тұн сөпті ақты хамға хен сайдан елер дейбін. Ол да болар тұн бүгінгі тұрыпқа ити полный үле болбатах. Сие саңарда сочудра болбакка бәйбәйіне кітірі білсігер үлені қамнығы чапчылырға бір деляқ жан сана атастағар төлбеті болла. Бұл сие сырытылды ақтараттан қайдыңғыр бопрос болады ағаны. Бұл нәйдек балықтыра да, ұлыз балықтыра да уже пастайына хебәске олар болан. Ол ата республика халайар аппарата, өйәтті алыраңы дері барта бит тенгдік вообще информационный поля дехаду. Аңартыс бұ үс сылғы муниципалитеттір түмсілергер үгі сұлары екерді. Ол күрдік олықтағы бәйіне салайыны бапростыра қаз бірді муниципалінен салайығы чопчу елінна. Ол рәрі бүкінгі сүрін қағыққа балымы өшені үлесті болар. Бір наға ғудырғы қолыбыратын әпті. Қолыра мен нәхілігім оғағада, осқолата. Қолыра мен бас Кені ұлыс бағылығын көрі жүрі Кенілер үлелерін қайысқаларын көрерім, істерім, контролларым, ұйыстарым, кәддерім, бұл анынағарым, қаддереме туыраттан құрды. Кенеке үсіларғы кербет бір сүрін ұраты бұ бағылығы конкурс түмігінен талы болар. Саха сірін соқонығар айыларынан бағылығы бұйбар түмігінен. Онына тұй сіргар депутаттар істеріттен талы тегі олықтамыта. Олырын бұ күнге 306-11 нәйлектен бейрігер да бұ көрін тұттылы әлік. Маны сергі бұйыл аң бастан Мирней районын та сүрақ нәйлеге бюджеттан дотациял баққа бәйтін бәйті үбіләнеті муниципалны тегікке сонын көсті. Үлілі ғылым ұсталарын тұққары мәді бұл падырайшықтарттан налог күлілістім. Анда фол керетігер. Сирналогар, бия сирналогулы қанын кербет, сирналога бәйбітеттенірі керер. Недропозиотыл үшін арендаға, аренда земелелер ұлы. Он тұбыттағаны бұлырыңғыттан, пер ойын бәр 2-3-5 сылтан орыйынға бұға барар болбыт. Оны мәмен тұр орсамын. Олар бұл аспытыл түмігінен бия балтыр әмелуен хер арендатын орыйынға бұға аспытыл. Сиез түмігінен бәйіні салайыны сәбетін барабылайнета ревизиялыр қамыға әтат алылынна. Сәбет бәрседі әтілінен бағылықтар 200 түгілін жатай бөхөлігін бағылығын Анатолий Кистеневу қоластан талылар. Аны кәлір үсілгі үлі соруға тұрымнанына мантаныла резолюция толуыда қас бірде бағылық әтпетінесті ағына тағарыла құлететтен тұтылықта Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениеті, Джакускай.